Yawqha nar-eu sanqpuq ma, ngaq tsawrmyanr taq ganr laer kur ma. Ngar iqnan saer khamq lar ma. Aqcawq-anr ganr laer khamq lar nga aernar, Miqyaer yasiq nya-anr ganr laer khamq lar ma. Ngar yaerdawq khawqnymr maqjawr laer ngae, ngar ngaqma aqda yaerdawq maqnarhaq, yawzeu maqbaw naeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-awq tiqghaq nar maqsiq nya siq. Pyurshuir gar-awq uqduq tanqtanq dzawr ma. Nar ngar oeqdar dav-aer ngae tiqjawr, ngar yaerdawq khawqnymr gar yawkur gar yajawr-ar ma. Yajawr lar ngae tiqjawr, pirnya deuq maqaer, saqlaqma deuq maqaer, Miqyaer-euq garkawv tafler nae maeqlar mae. Maeqlar ngae tiqjawr, ngaq nuima tiqtiv sar-aer tiqtiv muiqdav lar mae. Nar ngar gofdar dav-aer ngae, ngar noeqcaev nae ircuf shawr Miqyaer hageuf lar ma. Nar ngar Jarlif tiqdeuv gui maqya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv yasiq siq, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yasiq pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byaerdzaw-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Nar ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur maqkhaq ngaq lof-aer pyeuf tsawrhaq jawr nar, Kali-eu lafkhoer jawrlar-awq. Kurcawq ma, guiqlanq ma.